Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институтӗнче кино ӳкерекенсене хатӗрлекен уйрӑм пур. Пӗрремӗш ушкӑн Владимир Корсаков режиссер мастерскойӗнче пӗлӳ пухса ӑсталӑхне туптать. Иккӗмӗш ҫул вӗренекенсем курс ӗҫӗ вырӑнне Юрий Скворцовӑн Амаҫури калавӗ тӑрӑх илемлӗ фильм ӳкерме шут тытнӑ. Юрий Скворцовӑн калавӗсемпе повеҫӗсем ҫыннӑн чун-чӗринче мӗн пулса иртнине тарӑннӑн уҫса паракан хайлавсем. Ҫавӑнпа вӗсем тӑрӑх фильм ӳкерес тени хӑюллӑ пулӑм. Амаҫурин режиссер сценарине тӗпрен илсен Владимир Корсаковпа Николай Семенов хатӗрленӗ. Сюжета аталантарса пуянлатма тивнӗ. Илемлӗ фильм Курсӑн пӗрлехи ӗҫӗ. Ӳкернӗ чухне кашнин тӳпи пур. Ӗҫсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи хыҫҫӑнхи ҫулсенчех пулса иртнӗрен ҫав вӑхӑта тӗрӗссӗн сӑнарлакан вырӑн, кил-ҫурт, тумтир, сӗтел-пуканпа савӑт-сапа тупма та ансат мар. Ку енӗпе Аэлита Бельская продюсер ҫаврӑнӑҫулӑх кӑтартнӑ. Тӗп роле вылякан арҫын ачана та Дима Ершова вӑлах тупнӑ. Шыракан тупать тет. Шыраманни ӗнтӗ курмасть ҫавӑн пек. Ҫавӑн пирки те купин пӳрчӗ пулнӑ, усӑ курмалла. Ма курмалла мар? Веҫех пур. Уй хӗрринче. Ҫырми ҫатти юнашарах. Режиссера пуринчен ытла ача сӑнарӗ сехӗрлентерсе тӑнӑ. Анчах Дима пурне те тӗлӗнтерсе роле хӑвӑрт кӗрсе кайнӑ. Хаяр амаҫурине яш чухне студентсен Вутчуль театр студийӗнче вылянӑ Зоя Илларионова студент тӑрӑшса калӑплать. Ну, кашни роль хӑйне майлӑ пуянлӑ вӑл. Ӑна ӑнланса вылясассӑн вӑл интереслӗ пулать. Чи пахи, паллах, ӑна куракан йышӑнтӑр. Кӗске метрлӑ фильмра хӑшӗсен курӑнса илмелли сыпӑк ҫеҫ пулин те артиста вӗренмен, пӗрремӗш хут ӳкерӗнекен вылякансем пирӗншӗн пӗчӗк роль ҫук теҫҫӗ. Чи кӑсӑкли, теприсен чӑвашла вӗренме тивнӗ. Юрий Спиридонов, Валерий Тарасов, Дмитрий Романов хальччен май пур ҫинче республикӑри тӗп халӑх чӗлхипе интересленменшӗн ӳкӗнеҫҫӗ, малашне ҫине тӑрсах чӑвашла калаҫма тытӑнасшӑн. Ырӑ Командировкӑра. Мӗн пулнӑ? Ним те пулман. Кадр хыҫӗнчи пурнӑҫ, ӳкерӳ саманчӗсем уйрӑм хайлав сюжечӗ темелле. Темле пӑтӑрмах та сиксе тухма пултарать. Режиссерӑн камӑн мӗн тата мӗнле тумаллине хушса ларнипе кӑна ҫырлахмалла мар иккен. Хальччен пӗлмен ӗҫе тытса вӗренме те тивет. Фильм операторӗ Ильдимир Ефремов, режиссер ассистенчӗ Оксана Изванова. Иккӗшӗншӗн те ку пӗрремӗш опыт мар. Республикӑра палӑрма ӗлкӗрнӗ Марат Никитинпа пӗрле фильм ӳкерсе курнӑ. Ильдимир иртнӗ ҫул Пӗтӗм чӑвашсен Асам кинофестивалӗнче «Фуга» фильмшӑн чи лайӑх оператор ята та тивӗҫнӗччӗ. Пирӗн тӗллевне лартмалла ӗнтӗ. Пирӗн пек ушкӑнсем республикӑмӑрта пире курса, калӑпӑр, йышланса та йышланса пытӑр. Конкуренцинче вӑй, конкуренцинче ҫӗнӗлӗх, конкуренцинче аталану. Уйрӑмах ҫакӑнта Ильдимир Ефремов операторпа ӗҫлени маншӑн питӗ усӑллӑ пулчӗ. Вӑл унччен ӗҫленӗ опычӗсене уса курса хӑйӗн курӑмне кӑтартса, палӑртса маншӑн Пӗлмеллисем чылай пулчӗҫ. Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институтӗнче кино, видео тата фото студийӗн ертӳҫи пулма вӗренекенсен килес ҫул кашнин хӑйӗн фильмне хатӗрлемелле. Амаҫури хайлава пӗрле ӳкернӗ май пуҫтарнӑ ӑсталӑх ӳнер тӗнчине ярса пусма май панӑ пирвайхи утӑм. Пирӗн вара ушкӑна ырӑ пуҫарура ӑнӑҫу сунса картинӑна монтажласа экран ҫине кӑларасса кӗтесси ҫеҫ юлать. Апла-и, капла-и, ну, тивӗҫлӗ шайри фильм пулчӗ пек туйӑнать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Владимир Корсаков, Николай Семенов.